Буряад арадай гайхамшагта зохёолой нэгэн хадаа «Гэсэр» үльгэр болодог. Буряад хэлэнэй багшанарай урда энэ үльгэр үхибүүдтэ хайшан гэжэ дамжуулхаб, удхыень ойлгуулхаб гэжэ шухала асуудал гарадаг гээшэ. Тиимэһээ Хурамхаанай аймагай Уланхаанай дунда һургуулиин багша, захирал Марина Бубеева энэ үльгэр дээрэ үндэһэлжэ, «Гэсэр» гэһэн шэнэ наада зохёобо. Бидэ энэ үльгэр дүрбэдэхи класс үзөөд, саашадаа наймадахи класс үзэнэбди. Тиихэдэ үхибүүдтэ энэ ехэ хүшэршэг зохёол, хүндэшэг. Тиигээд бидэ энэ өөрынгөө наймадахи класста, энэ мүнөө 10-дахи класс болоод байна. Тиихэдэ үхибүүдээрээ зураг юумые зураад, иигээд лэ схемэ юумые зуража байхадаа наада зохёогообди. Тиигээд энэмнай хүлдэнь хадаа грант бэшэжэ, энэ наадаараа мүнгэ һомонлогдоходонь, энээнээ хадаа «Домино» гэжэ типографида буулгажа, наадан болгожо тараагаабди. Энэ наадан һурагшадта үльгэрэй удхатай бэлэн мүртэйгөөр танилсажа, нааданай аргаар зохёолой геройн олон тоото габьяануудые шэнжэлхэ арга олгоно. Тай улаан хаан хэрмэлжэ хаанууд тэрэ дүншэхэ уулаа хубаалдаагүй, дайн хээ. Хоюулаа бэе бэеэ яагаа, тээ, хаан хэрмэс атай улааяа болон чазир хуу шабшаад хаяа. Манда ехэ хүшэршэг байгаа. Тиигээд һайнаар ойлгохын түлөө бидэ схемэ, зураг юумэнүүдые зуража эхилээд, энэ наада зохёогообди. Нааданай дүримүүд юрын, шэрээгэй наадануудтал адли. Эпосой удхын талаар табин асуудалнуудые хараалһан карточканууд. Үхибүүд тэрээндэ ехэ дуратай, һонирхоно, дүримынь булта һайн мэдэдэг болоо. Сүлөө сагтаа наадаха арга оложо, яһалахан түрисэлдэнэ. Очень интересная игра, мне очень понравилось, и я выиграла самое первое. Меня заинтересовало эти игроки и задания, которые там были, и все, и значки. Тус нааданай аргаар үхибүүд үльгэрэй удхые һайнаар ойлгожо абана. Мүн лэ хэлэ хүгжөөлгэдэнь нэмэри боложо үгэнэ. Буряад арадайнгаа түүхэтэй, соёлтой бүри гүнзэгыгөөр танилсана гээшэ. Тус наада гансашье һургуулида бэшэ, гэртээ, алишье наһанай зоной наадахада болохо. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.